habéh lôn pike meunoe, watée geujelaskan lé Nabi, geudeungoe lé Aisyah. Nyan hayeue peurumoh Rasulullah. Di peurumoh geutanyoe saboh salah SMS jitamong lam HP, iba plueng HP peunoh rumoh. HP macam u, teumanyong u, teumanyong u, teumanyong u, teumanyong u. Tatanyong kuat nyan, u, hai patai lé cilong eu, ha, neupeu lé, neupeu lé, kaban. Ituléh lam HP abang. Meutuléh abang lam HP. Hana habéh ibaca, meubaplueng-baplueng. Mupok lemari, teutiek HP hana lheueh lam jaroe. Nyi ka beuna. HP lam reugam hana lheueh. Dudoe ka beukat hadai, tatanyong patai lé. Peue patai? Abang ituléh empat, jeulaih keudeh. Cit-cit lôn jeulaihkan. Hana peureulée jeulaihkan, saya jeulaihkan. Tadeungoe lé, hana meudeungoe lé. Tadeungoe lé. Ibuka pintoe likot, icok HP, blum, lam heueng. Rupanya ka lhèe uroe, watèe ka lhèe uroe meutrok teuk u jamé dari Banda Aceh. Kheun lé jamé nyan, "Hai hana kajak goe Banda, baroesa pacut meulinggai." Kheun lé lakoe, "Pajan meulinggai?" "Ka seumeubeuet ka lapan uroe nyoe, beuklam sinujoh, lheueh sinujoh keu beuklam beurangkat ju keunoe." Geukheun lé ureueng po rumoh lakoe nyoe, "Hana lôn teupeue." "Hai peue hana ka teupeue, uroe meulinggai nyan lôn ka kujak laju keunan u Banda, meurumpok keu na dek seupupu kah nyang i Banda nyan nyang i kuliah bak Unsyiah. Kupeugah bak jih nan nombor HP abang keuh ka telepon sigoe, abang pulan nyang i kuliah ni. Keunan nyang abang kah, nyang abang seupupu keuh?" "Oh, na." Ah, ka peugah laju ka telepon, ka peugah haba cut ka geutinggai keunoe. Itu ulée jih. Hana pulsa. Meunyoe hana pulsa ka SMS. Ci keu lôn ituléh abang ipeugah nyang dudoe pacut ka meulinggai kiban hana. Hana kuteupeu. Leupah woe jamé geukheun lé lakoe bak peurumoh nyang keunan ituléh bak HP ureueng nyan abang, nyan dek seupupu lôn nyang i Banda Aceh. Apa cut ka lapan ka uroe nyoe? Kheun peurumoh, "Hana kuteupeu." Nyan di gata teuh lôn keumeujeulaskan hana tadeungoe. Angkeuh, teuma jeumbang peugah teuma. HP lôn ho taba. Kalam nyoe. Yum HP 5 juta. Tameukawen ngon jih cit sijuta teungoh. Maka payah tatiek jih jingat satu yum ngon yum HP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, para pendengar dakwah yang dirahmati Allah. Marilah sama-sama segenap lapisan garisan puja beserta pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neupeusinggah umu nyang panyang, mantong neupeusinggah nikmat panghulée nikmat keupada geutanyoe bandum, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah ka neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe seuhingga geutanyoe ka hadir bak malam nyang mulia nyoe. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Geukheun lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah," sesungguhnya Rajab buleuen Allah. Pakon Rajab buleuen Allah? Meunyoe lé ureueng meusti teungku Rajab buleuen Allah, Syakban teupo buleuen. Dzulkaidah 10 buleuen, Muharram 10 buleuen, Safar 10 buleuen, Rabiul Awal 10 buleuen. Peue buleuen nyan kon buleuen Allah? Jawaban, ubena buleuen mandum buleuen Allah. Teuma keupeue geukheun Rajab buleuen Allah? Saban lagèe geutanyoe ma aneuk. Geutanyoe na aneuk teumeunam meusti. Ikheun lé gob kajak laju bak bapak Teungku Maé ka lakèe. Keupeue ikheun bapak Teungku Maé? Padahai aneuk gobnyan kon Maé mantong, Maun pih na. Kon i Ramli mantong, i Ramlah pih na. Kon i Hanafi mantong, i Hanifah pih na. Kon i Syafi'i mantong, trok bak i Syafi'iyah pih na. Tapi pakon ikheun bapak Teungku Maé? Mungkin Maé nyoe saboh lagawan nyang jeuet keu teungku. Ataupun meunyoe kon ikheun bapak Teungku Maé, kajak laju bak bapak si Maé. Maka pakon ikheun bapak si Maé, pakon han ikheun bapak si Maun? Mungkin si Maé nyoe aneuk nyang tuha. Berarti na keulebihan. Ya. Meunyoe meunan Rajab juga ada keulebihan. Keulebihan buleuen Rajab, ya, neupeugah lé Nabi, antara laén Rajab nyoe meutuléh ra jim ba. Rajab. Ata bunoe katanyong, ladôm di ureueng Aceh, dia katanyong, nyoe peue buleuen? Rajab. Na nyang gaya-gaya jab bak kheun buleuen. Meutamah Rajab. Sebenarnya meutuléh Rajab. Ata ureueng Aceh nyoe galak that bublu-bublu bahasa. Meusti contoh, uroe phon geupeugöt donya lé Allah, Ahad. Ahad bahasa Arab satu. Ahad itu wahid. Wahid satu. Entah keunong bak ureueng Aceh kon Ahad kheun, Aleuhat. Pane Aleuhat? Mungkin ureueng Aceh karena galak ih-ih sabe, maka geutamah Aleuh. Isnani, isnain dua. Entah itu bak ureueng Aceh, seulanyang. Jauh that bublu. Taboh nan ureueng Ismail. Ismail nyan kon nan Nabi. Teutu bak ureueng Aceh, Maé. Teutu-teutu lam kitab hana tuléh Maé. Taboh nan Abdul Muttalib. Teutu bak ureueng Aceh, Italib. Meublu bahasa. Nyan jauh that bahasa meublu. Nyang gura, geutanyoe meunyoe ata gob, beutôi takheun. Meusti contoh nan, soe nan Presiden Amerika, W Bush. Ipo i abah deungoe. Soe nan inong Ikang Fauzi nyang jeuet keu anggota dewan, Marisa Haque. Bakal kalah nyan. Entah nan ureueng droe teuh ka hana rôh bak takheun. Ya, nyang keujeuet nyoe buleuen Rajab. Ra jim ba. Sedangkan Rajab itu tiga huruf, na makna masing-masing. Ra yang pertama rahmatullah. Rajab nyoe buleuen geuplè rahmat lé Allah. Meutanyoe lé ureueng peue mandum meurumpok rahmat, Teungku? Meunyoe geutanyoe hana tajak bak jalan nyang geuplè rahmat, han mungken geutanyoe meurumpok rahmat. Ka, itu yang pertama, tasingkat-singkat. Yang kedua, jim, jim jurmul abdi. Jurmul abdi adalah dosa seorang hamba. Di mana buleuen Rajab buleuen geupeuampon dosa lé Allah. Keu soe geupeuampon dosa? Keu ureueng nyang tem lakèe amphon. Contoh lôn peugah nyoe Taubat. Taubat sidroe ureueng Majusi di masa Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri rupanya bak lorong gobnyan, meusti lagèe nyoe na lorong keudéh. Toe-toe rumoh Hasan Al-Basri na sidroe ureueng tukang seumah apui. 70 thon ka geuseumah-seumah apui. Rupanya di ureueng nyan keuneuk maté, teungoh sakratul maut. Rot that na deungoe geuh. Ureueng laén ka abéh ijak-jak, na sidroe ureueng geupakat Hasan Al-Basri. "Hasan, ada apa?" "Jak tajak bak si pulan." Nan ureueng Majusi nyan Simun. "Jak tajak bak Simun, Simun sang brat sakét." Keumudian Hasan Al-Basri geujak. Rupanya trok keunan Hasan Al-Basri geuduek di sampéng ureueng Majusi nyang seumah apui nyan keuneuk maté. Geutanyong lé Hasan Basri sikrek, "Mun, ada apa, Hasan? Pakon kah han katamong lam Islam?" Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, "Hasan, ada tiga macam penyebabnya saya tidak mau masuk Islam. Lhèe macam seubab nyang na bak ureueng Islam sehingga lôn han lôn tamong Islam." Geutanyong lé Hasan Basri, Peue ata lhèe macam nyan, cit tulông kajelaskan satu persatu. Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, nyang peurtama, Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureueng Islam sabe-sabe peugah beunci keupada donya. Sebab donya nyoe tipu daya, donya nyoe mal'un, dunia ini dilaknat oleh Allah. Ureueng Islam sabe-sabe peugah beunci keu donya, keupeue talét donya, donya nyoe akan tinggai. Sabe-sabe bak babah ureueng Islam lagèe nyan. Tapi kenyataannya yang sering saya lihat, umat Islam selalu mengejar dunia. Gadôh lé donya. Nyoe nyang sering tapeugah ilèe. Rata ureueng peugah, donya nyoe mandum akan tatinggai, donya akan tawoe, Allah tinggai mandum, peue tamita, peue takarat donya, donya akan tinggai. Tapi di ureueng peugah pih nyan karat. Teubayang ureueng, eunteuk takheun donya, eunteuk bayang ureueng, eunteuk takheun donya adalah rumoh nyang raya. Jadi meunyoe ureueng lalè geupeugah rumoh raya-raya, geupeugah lé ureueng gasien. Peue takarat that rumoh raya-raya, nyan mandum donya, teumaté tinggai mandum. Sang-sang rumoh raya tinggai, meunyoe rumoh ubé-bé bu kulah, jeuet taculok lam kubu. Meunyoe tabloe moto barô, geukheun lé ureueng gasien, peue tabloe moto barô, oh, teumaté mandum tinggai. Jadi peue cit tabloe, itangen nak jidalem lam kubu. Jadi teubayang meunyoe hanya ureueng kaya nyang dipeungeut lé donya, ureueng gasien hana dipeungeut. Pakon? Sabab meunoe, ureueng gasien teuh meugreb lalè ngon manok. Pulop-pulop manok. Jadi manok nyan kon donya, peue cit nyan manok akhirat. Malam-malam Jumat lalè taloe jalan geumeukat boh rambot, lalè taloe jalan geumeukat boh drin. Nyan kon donya. Nyan boh drin akhirat. Seolah-olah itu bukan dunia. Padahai mandum geutanyoe. Ureueng gasien lalè ngon donya, ureueng kaya pih lalè ngon donya. Meunyoe meunan umat Islam peugah benci keu dunia, tapi umat Islam itu tertipu daya oleh dunia. Makanya penyebab pertama Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Satu. Nyang keudua, ureueng Islam mandum peugah-peugah mandum yo keu maté. Tanyoe akan maté, tanyoe akan talop lam kubu, lam kubu nyan na peusoalan kubu, akai tanyong lam kubu meunoe-meunoe, harta bulan, sabe cerita keu maté. Tapi umat Islam itu sebenarnya tidak membuat persiapan untuk mati. Awaknyan mandum hana peugöt persiapan keu maté. Meunyoe sakira ureueng peugöt persiapan keu maté, dub na jai maté watèe tsunami ureueng. Itu satu contoh kepada geutanyoe. Meulalè teuh ureueng geutanyoe lam peulang mi dadak, peugöt persiapan keu maté. Tapi ternyata maté nyan hana jeuet keu peringatan. Yang sering kenyataan saya lihat, Hasan, ureueng Islam lupa pada mati. Maka ini penyebab kedua saya tidak mau masuk dalam Islam. Geutanyong lé Hasan Basri, si macam tu cit ka peugah lom. Nyang keulhèe Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureueng Islam mandum jipeugah pada satu saat mereka akan berjumpa dengan Tuhannya. Tanyoe akan meurumpok ngon Allah, akan takalon wajah Allah, pakriban Allah. Uroe nyoe ureueng Islam pakon jipeugah keu kamoe, hai, peue taseumah nyan, nyan mandum mata hana, nyan kon Tuhan, jih kon Tuhan. Tatanyong bak awaknyan, nyang toh Tuhan cit. Tatanyong bak umat Islam. Jipeugah lé awaknyan, Tuhan kamoe hana berbentuk, meunoe hana meudeh. Singoh pada akhirat kamoe akan meukalon Tuhan kamoe. Tapi ternyata umat Islam buet nyang jipeubuet bak uroe nyoe, buet jeuet keu murka Allah. Pajan meurumpok awaknyan ngon Allah? Ikheun lé Majusi nyan. Nyoe keuh lhèe macam nyoe Hasan lôn han lôn tamong dalam Islam. Di Hasan Basri geudeungoe meunan jipeugah Majusi nyan, rab reuloh dada, meugudum-gudum jantong. Ingat Hasan Basri, cukup tajam mata batinnya ketimbang nyoe sebenarnya cit tutoe-tutoe ulama kamoe nyoe, ka salah tutoe ka rubak jih. Untông Hasan Basri trok uroe nyan, adak meugeutanyoe teungku payah takeubah KTP, cok KTP ka keudeh tiak woe ju malèe. Nyan tutoe ureueng Majusi. Geukheun lé Hasan, hai. Meunyoe meunan, ikah 70 thôn ka kateumah apui, padum thôn ka kateumah apui? 70 thôn Hasan. Kah 70 thôn kateumah apui, lôn 70 thôn kuseumah Allah. Bak uroe nyoe tapeudeb apui, taculok jaroe dua-dua lam apui. Meunyoe beutôi ata kah, kah hai pajoh, meunyoe beutôi ata lôn, lôn hai pajoh. Lôn geupeudeb apui lé Hasan. Geuculok aju jaroe Hasan Basri lam apui, rab sijeuem lam apui hana tutôp. Untông Hasan Basri jak, adak meudroe kujak, dak jeunla kubrôh. Akli han jeuet teungku. Ipeukhém lé Majusi likot, jak lom, laén lom dua teuk. Ternyata Hasan Basri geuculok ju jaroe hana tutong lam apui, ieu lé Majusi nyan, nyan beujeuet droe. Peuthat droe 70 thon ka keumah apui. Geusuet jaroe Hasan Basri, ikheun lé Majusi, "Hasan, jak teuh peutamong Islam." Adak meurôh tanyoe jak peutasawuf, jak teuh peutamong raka, saban keu ngon kah. Rupanya ikheun lé Simun nyan peunyeumbah api, "Hasan, lôn uroe nyoe lôn tamong Islam deungon catatan, tapi ureueng-ureueng tuha beupadum droe, peujabat-peujabat daerah nyoe. Alèh nyan Hasan, bila lôn maté, tulông gata nyang seumanoe lôn beungon jaroe gata. Gata nyang peukubu lôn beungon jaroe gata. Alèh nyan Hasan, nyang teurakhir, tatuléh saboh surat, surat jaminan bahwa lôn han geuazeueb lé Allah." Ingoe. Ya. Watèe maté lôn, tacok surat nyan tapeureugam lam jaroe lôn. Keuneuk peurumpok ngon Allah, keuneuk peuleumah surat jaminan nyan. Di Hasan Basri teukeujot geubai peugah, kutem tamong Islam, geutuléh ju surat. Plak geutuléh, geuteken lom, plak geuteken. Tidak kena azab sama Allah. Bohong ka geutuléh. Geuhôi ureueng padum droe mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dia menghembuskan nafas yang penghabisan. Geucok Majusi nyan geuseumanoe lé Hasan Basri. Óh lheueh geuseumanoe, geupeugah phan, alèh nyan geuseumbahyang, geucok geupeulhôk lam kubu deungon tangannya. Geucok surat ata geutuléh lé Hasan Al-Basri, geugulong-gulong surat nyan, geupeuduek bak jaroe, geupeumat bak jaroe, sehingga geukubu. Eunteuk malam meuhan jih deungon Hasan Basri, simalam beungoh hana teungeut, ingat nyan nyang ka gura. Keupeue kujak tuléh surat bahwa jaminan han geuazeueb lé Allah, meudroe ku hana kudoh lom nyoe, kiban kutuléh jaminan keu gob. Nyoe ka meuramah. Droe ku teungoh buhuk, kutulông ureueng buhuk lom. Meudroe ku hana surat jaminan han geuazeueb lé Tuhan, kiban kutuléh keu gob, nyan nyang ka gura lom. Rupanya teungoh geupike-pike nyan lé Hasan, blak teungeut geuh. Watèe teungeut Hasan, meunan teungeut geuh, geulumpoe lé Hasan Basri, Majusi nyoe muka jih cukup bercahaya-cahaya lagèe buleuen purnama, pakaiannya begitu indah, dia memakai mahkota bak ulèe cukup tari. Surat bak jaroe. Geutanyong lé Hasan Basri, "Eh, Mun, mukamu begitu bersinar bercahaya, ada apa gerangan?" Ijaweueb lé Simun peunyeumbah api nyan, "Hasan, dengan satu kata-kata, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' Allah membebaskanku daripada api neraka. Kon karena surat jaminan gata, Hasan. Meunyoe meunan nyang pat surat jaminan nyoe mantong tacok pulang tadi." Geuramah laju lé Hasan Basri. Peue teukeujot keuh? Ban geukalon lam jaroe ka na surat jaminan nyan lom pulang. Sehingga neukheun lé Hasan Basri, "Ya Allah, si penyembah api 70 tahun dia menyembah api. Dengan satu kata-katanya telah Kau ampunkan dia, ka neupeuamphon lé Allah. Bagaimana dengan diriku 70 tahun sudah kusembah dirimu, ya Allah? Apakah Kau tidak akan mengampuni diriku, ya Allah?" Nyan geulakèe amphon lé Hasan Al-Basri. Hadirin yang berbahagia, nyang peureulèe peugah Majusi 70 thon ka iseumah apui, dengan satu kalimah saja dia diampunkan oleh Allah, geuteurimong taubat. Ka, nyang keudua, Jim Jurhul Abdi. Nyang keulhèe, raja bunoe Rajim Ba. Ba nyan birrun, kebaikan. Buleuen Rajab, buleuen geublèe kebaikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kebaikan nyan teutumpah pada geutanyoe ban bandum bak buleuen Rajab nyoe. Hadirin yang berbahagia, di antara sekian banyak peristiwa Isra dan peristiwa di buleuen Rajab, peristiwa yang luar biasa, peristiwa Isra dan Mi'raj. Tidak ada yang baru pakon Isra Mi'raj. Teuntèe jawaban sama-sama ka maklum. Isra dan Mi'raj nyan adalah untuk jak cok sembahyang. Tidak ada yang baru lom. Keupeue jak cok sembahyang harus Nabi berangkat jak cok sembahyang? Pakon han geuwahyu mantong melalui malaikat? Sebab ubena ibadah-ibadah nyang laén mandum geuwahyu lé Allah. Pakon seumayang Nabi harus beurangkat jak cok? Meunyoe tapeugah ngon bahasa geutanyoe, pakon seumayang han geu-SMS mantong? Keupeue Nabi harus beurangkat? Nyoe keuh inoe meunandakan bahwa leubeh ibadah seumbahyang ngon ibadah nyang laén. Seumbahyang hana jalan untuk tinggai, terkecuali ureueng inong. Ureueng inong jeuet tinggai. Contoh lôn peugah, Sidroe sahabat Nabi geumeukawen na peurumoh geupeuet. Peurumoh geupeuet droe. Bak saboh uroe geujok peurumoh geuh ban peuet geupeuduek. Geupeuduek ban peuet jipeuduek. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet, hana paké-paké. Di peurumoh geutanyoe iduek seumawai saboh, ibireuem saboh, idiwa RBT, jak ibireuem nyang paké keudeh. Dak meudeh empat iduek seumawai saboh, ibireuem saboh, keupeue jak siwa RBT keudeh jak nyang paké, imeusaja keudeh. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet hana karu-karu. Seunyum ban peuet. Bak siuroe geutanyong lé sahabat nyoe, tanyong lé lakoe bak peurumoh, "Adinda, adindaku beureuempat, na lôn cut abang, na kamoe cut abang. Lôn tanyong saboh peurtanyaan tapi beusép alasan. Bila salah bak tajaweueb, meunyoe na lé nyan hanjeuet saban jawaban. Meunyoe saban-saban tiru ata gob nyang gata ban peuet teutap lôn taleuek lhèe teumandum." Peuet ban peuet peurumoh nyan teukhém-khém. Bak ureueng muphom-muphom. Adak meupeurumoh geutanyoe nunggu ban peuet lakèe idin. Mubuet laju adak nan taleuek pih ka taleuek droe ku. Awai jih taleuek geutanyoe. Peuduek ban peuet geutanyoe, adinda nyang peurtama, lôn tanyong bak gata beusép tabi alasan. Seumayang siuroe simalam padum rakaat? Geujaweueb lé inong nyang geuphon, ilôn cut abang 17 rakaat siuroe simalam. Geutanyong peue alasan siuroe simalam 17 rakaat? Leuhô peuet cut abang, tambah asa peuet jeuet lapan, tambah meugrib lhèe jeuet 11, tambah isya peuet jeuet 15, tambah suboh dua rakaat jeuet 17 rakaat siuroe simalam. Oh, paih alasan. Seulamat, seulamat. Tapi kalau teuntèe seulamat teutat, lhèe teuk paih nyoe salah awak nyan gata lhèe jih ulanta. Oh, mudah-mudahan seulamat lôn. Tanyong bak inong nyang keudua, adinda nyang keudua, lôn tanyong bak gata seumayang siuroe simalam padum rakaat, jijaweueb hana sitiru-tiru ata gob, beusép alasan. Jijaweueb lé inong keudua, "Alah, 15 mantong." Maka usai 15 peue alasan, jijaweueb, "Meunyoe keunong uroe Jumat, soe nyang ka seumayang peuet rakaat?" Maka uroe simalam takeunong uroe Jumat, Jumat kon dua rakaat seumayang. Balik meu-17 takoh dua, ka tinggai 15. Oh, nyoe, seulamat. Seulamat gata dan seulamat inong geuphon. Tapi dalam teuntèe jih, dua boh tu. Dan nyang bak inong nyang keulhèe, i gata cut adék, siuroe simalam padum rakaat seumayang? Jijaweueb lé inong nyang keulhèe, ilôn cut abang 11 mantong. Peue alasan gata 11? Geujaweueb lé inong nyang keulhèe, meunyoe tamusafir cut abang, jeuet takoh leuhô dua rakaat, asa dua rakaat. Mai 15 ka takoh peuet tinggai padum? Meunyoe uroe Jumat bunoe ka takoh peuet, ka tinggai 11. Oh, sép alasan. Geutanyong nyang keupeuet, nyoe peunentuan. Meunyoe gata salah, ban lhèe awak nyan teutap mandum keu taleuek lhèe. Tanyong gata nyang keupeuet, padum rakaat? Geujaweueb nyang keupeuet, ilôn cut abang saboh dah. Nyan lam gura lam. Gobnyan geudak siblah-siblah pih. Geujaweueb lé inong nyang keupeuet, "Di kamoe cut abang asai kamoe en Facebook, peue kheun hashtag whisper." Ka tong ata nyan, nyan meusaboh rakaat aja seumayang dak usah. Uroe mirah, tanggai mirah ka halangan kamoe, hanjeuet seumayang. Ban peuet seulamat. Nyan kan, nyan keuh bak ureueng inong nyang na jalan trok tinggai seumayang, bak ureueng agam hana jalan. Hai dong duek seumayang. Hai duek, meugeuniring. Hai meugeuniring teungku meulinteung. Hai meulinteung teungku, hana mungken hai meulinteung. Beuet jaroe seumayang. Hai cabot lé jaroe teungku isyarah ngon mata, klep-klep mata. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, bleuet beurayeuk. Allahu Akbar, teusujud, pet beuteuga. Tapi bèk teungeut. Teungeut bateue seumayang. Nyan kalon, hai lé ngon mata teungku mata-mata, hai lé ngon até. Hai lé ngon até, nyan barô maté. Nyan ka abéh. Nyan kalon, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan hana jalan trok tinggai seumayang. Nyan keujeuet, seumbahyang nyoe ibadah yang sangat istimewa. Maka ibadah seumayang nyoe neubeudôh Nabi sendiri neujak cok bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Alheuh nyan na lom penyebab nyang laén teujadi Isra dan Mi'raj. Dikarenakan keuneuk peuleumah lé Allah keulebihan Nabi Muhammad keutimbang nabi laén. Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah tapi hana neuteumeung kalon Allah. Nabi Muhammad langsung meuteumeung kalon Allah. Alheuh nyan na penyebab nyang laén lom. Na dua boh seubab nyang paleng rayeuk sehingga teujadi Isra Mi'raj. Nyang peurtama, penyebab meuninggai dua droe ureuëng nyang paleng geucinta lé Nabi dan paleng cinta keupada Nabi. Soe? Meuninggal Khadijah nyang peurtama. Sibuleuen beurseulang, meuninggal Abu Thalib. Maka Nabi cukup brat trauma geuh, cukup brat seudeh geuh. Maka geuboh nan thon nyan Amul Huzni, tahun kegundahan, tahun dukacita, tahun wéh-wéh basa geutanyoe. Pakon meuninggai Khadijah teudahu-dahu Nabi? Sebab jasa Khadijah cukup rayeuk keupada Rasulullah. Harta Khadijah habéh mandum keu agama. Nyang keujeuet Rasulullah sabe-sabe teuingat keu Khadijah. Sampai dalam seujarah geupeugah ka geumeukawen ngon Siti Aisyah. Padahai Siti Aisyah kon ureuëng paleng tari, cukup lagak. Nabi sampai geuhôi Aisyah, "Ya Humaira." Ini panggilan Nabi kepada Siti Aisyah, "Ya Humaira." Peue makna "Ya Humaira"? Wahai yang kemerah-merahan. Sebab mieng Aisyah kulét geuh putéh meujampu kuneng meumirah. Artinya ureuëng na teupeu ureuëng lagée nyan, pakon hana? Ureuëng Aceh na kulét geuh putéh kuneng, kuneng langsat nyoe basa geutanyoe. Meunyoe geujak lam tarék uroe kon hu muka geuh. Malam nyoe hana payah jak lé lam tarék uroe, dak malam pih hu cit ka geucét. Mai Nabi nyang keuneuk kareuna kulét Aisyah nyoe mirah, muka geuh mirah lagée boh tomat, geuhôi "Ya Humaira." Nyan panggilan Nabi keu peurumoh. Mai tanyoe bék jak tiru ureuëng agam nyan. Pakriban bék tatiru teungku Nabi teuk meunoe, Nabi jujur seunang até peurumoh. Geutanyoe jujur sakét até peurumoh. Ci peurumoh teuh putéh, teuh oh dék putéh ku, ka seunang até. Meunyoe peurumoh teuh idam, teuh oh dék kléng eu. Mai keuhôi lé peurumoh, bak peugah keu gob kléng, tujoh boh aneuk miet bak kléng nyoe lagée. Watée uroe peugah kléng, watée malam di kléng nyoe nafah han jipeuleueh. Hai maksud jih han jipeuleueh nafah, geupeugah kupi, geupeuduek Indomie, geupeugah gula meunan lôn muphom. Mai lôn muphom lagée nyan hai jauh ni. Ulama pih na khilafiah. Bukan. Nabi bak siuroe neuéh lam leumong Siti Aisyah. Teungoh neuéh-éh lam leumong Aisyah, neugusuk-gusuk bak ulée lé Aisyah. Ya, neuéh Nabi lam leumong peurumoh geuh. Rupa-rupanya lagée-lagée meulumpoe geuh Rasulullah. Asai bak geupet mata bunoe, meudeuh teuk Khadijah bak pintoe syeuruga teudong Khadijah teungoh geulambaikan tangan. "Ya Rasul." Nabi tanpa sadar junub teubot jaroe, meuneukeun teuk Khadijah, roh mubeut jaroe, seudangkan geuéh lam leumong Aisyah. Geudeungoe lé Aisyah, "Kok Khadijah?" Geudeungoe sigoe teuk, "Biet Khadijah keuh." Droe geumirah, meutamah cemburu biôh, rab isambui muka geuh. Peureuk teukeujot Rasulullah, neukalon ateueh muka Aisyah, neutanyong, "Aisyah, hu that lagoe muka?" Geujaweueb lé Aisyah, "Nyan tutoe han hu." Peue tutoe? Neuéh lam leumong lôn, tapi Khadijah neuhôi nan. Tak peudeh keu Aisyah, peue salah na? Oh kon, meunoe, tadeungoe Aisyah lôn peugah. Geuduek Rasulullah geujelaskan, adak meukon na Khadijah, meukon peujuangan Khadijah, adak meukon ngon hareuta Khadijah, sunggoh ngon gata han meuteumeung meukawen. Watée geujelaskan lé Rasulullah, meuangguk-angguk Aisyah, wajar, cocok dan pantas Nabi neuseubut-seubut nan Khadijah. Ilôn nyang habéh lôn pike meunoe, watée geujelaskan lé Nabi, geudeungoe lé Aisyah. Nyan hayeue peurumoh Rasulullah. Di peurumoh geutanyoe saboh salah SMS jitamong lam HP, iba plueng HP peunoh rumoh. HP macam u, teumanyong, u, teumanyong, u, teumanyong, u, teumanyong. Tatanyong patai nyan, u, hai patai lé cilong eu, hana peue eu lé, dah bui lôn kaban. Ituléh lam HP abang. Meutuléh abang lam HP. Hana habéh ibaca, mi baplueng-baplueng. Mupok lemari, teuti HP han lheueh lam jaroe. Ni ka beuna. HP lam reugam hana lheueh. Dudoe ka beukah sadai, tatanyong patai lé. Peue patai? Abang ituléh empat, jeulaih keudeh. Cit-cit lôn jelaskan. Hana peureulèe jelaskan, saya jelaskan. Tadeungoe lé. Hana kudeungoe lé. Tadeungoe lé. Ibuka pintoe likot, icok HP, blum, lam neuheun. Rupanya ka lhèe uroe, watèe ka lhèe uroe meutrok teuk u jamé dari Banda Aceh. Kheun lé jamé nyan, "Hai hana kajak goe Banda, baroesa bacut meulinggai." Kheun lé lakoe, "Pajan meulinggai?" "Ka seumeubeuet ka lapan uroe nyoe, beuklam sinujoh, lheueh sinujoh keu beuklam beurangkat ju keunoe." Geukheun lé ureueng po rumoh lakoe nyoe, "Hana lôn teupeue." "Hai peue hana ka teupeue, uroe meulinggai nyan ilôn ka kujak laju keunan u Banda, meurumpok kon na dek seupupu kah nyang i Banda nyan nyang kuliah bak Unsyiah. Kupeugah bak jih nan nombor HP abang keuh ka telepon sigoe abang pulan nyang kuliah nyoe. Keunan nyang abang kah nyang abang seupupu keuh." "Oh na." Ka peugah aju ka telepon, ka peugah bacut ka geutinggai keunoe. Itu oleh jih. Hana pulsa. Meunyoe hana pulsa ka SMS. Ci keu lôn ituléh abang ipeugah nyang dudoe bacut ka meulinggai kiban hana. Hana kuteupeu. Leupah goe jamé geukheun lé lakoe bak peurumoh nyang keunan ituléh bak HP ureueng nyan abang, nyan dek seupupu lôn nyang i Banda Aceh. Apa cut keu ka lapan ka ureueng nyan? Kheun peurumoh, "Hana kuteupeu." Nyan ti gata teuh lôn keumeujeulaskan hana deungoe. Angkeuh, teuma kiban peugah teuma. HP lôn ho taba. Ka lam neuheun. Yue HP 5 juta. Tameukawen ngon jih cit 1 juta teungoh. Maka payah tatiek jih, jih ngat satu miyueb ngon yue HP. Subhanallah. Nyang keujeuet nyang aneh bak Rasulullah. Watèe geujelaskan bak Aisyah, Aisyah geudeungoe watèe peunjelasan Rasulullah. Ka, nyang peureulèe lôn peugah, nyoe keuh wak meuninggai Khadijah, meuninggai pula Abu Thalib, Nabi cukup berat terpukul batinnya. Itu penyebab pertama terjadi Isra dan Mi'raj. Nyang keudua, pakon Nabi teujadi Isra dan Mi'raj? Na saboh seujarah meunoe neupeugah, bak saboh watèe langèt ngon bumoe mupakè. Meunoe mantong lôn peugah mangat deungoe. Rupanya ikheun lé langèt bak bumoe, dak basa geutanyoe meunoe ikheun. Bumi, bumi, bumi. Itu oleh bumoe, "Ada apa, angin?" Mupalak di langèt, begini, Bu. Katakan lagèe aneuk muda geutanyoe nan Ibrahim, meurumpok ngon ni, "Halo, Bram." Sorry, "Ya, Bro." Mak Bram, Bro, ka bandua bulu ni. Gak lau jin bulu jilang dulu. Ikheun lé bumoe meunoe. Di langèt. Geutanyoe bandua teupeunijeuet Allah kah ngon lôn soe mulia dua teuh. Itu bumoe mulia lôn lah, ukeue jeulaih-jeulaih mulia lôn. Itanyong lé bumoe peue ata mulia kah, sebab lôn watèe kah miyueb, itu nyang pertama. Nyang keudua, bintang na bak lôn berkedap-kedip, dan malam berhamburan bintang-bintang, meuribèe bintang na bak lôn. Artinya nyang keudua lom bak lôn na buleuen. Beuet buleuen beungoh cahya reumang-reumang cukup lagak. Nyang keulhèe bak lôn na mata uroe. Jibeuet mata uroe lam lôn tiek bumoe beungoh. Bak kah peue na? Nyang na si awak teuk panyöt tem. Brat dikarai teuk dalam idong itam. Oh, seuôt bumoe. Nyan kaya peugah, meunyoe nyan hana mupat pih hayeue that leubeh that lôn. Tanyong, peue ata leubeh kah? Jaweueb lé bumoe, ka kalon ubé na gunong-gunong mandum na bak lôn. Bak kayèe rindang-rindang. Alèh nyan lautan terbentang luas. Angin bertiup sepoi-sepoi. Lam laôt na bakat. Lam laôt na ureueng jak keumawe ngon jalo ngon bot. Bak kah hantom taeu ureueng jak keumawe meusidroe pih u langèt. Mupalak di langèt. Oh, hai bumoe, kreueh bak jumoe keuh. Oh, bumoe, dak kreueh bak jumoe droe. Soe langèt bak lôn na aras, bak lôn na kursi, bak lôn na loh, bak lôn na kalam. Ijaweueb lé bumoe, bak lôn pih hana kureueng barang. Bak lôn na Masjidil Haram, bak lôn na Masjidil Aqsa, bak lôn na Ka'bah Baitullah. Tu'oh langét bak lôn dum malaikat. Itu bumoe, adak ramé that malaikat tang nyan, peukunoe bak sagoe Ka'bah, meusok-sok dum. Pih na malaikat payah treun bak Ka'bah mandum. Oh, kawan lah kan? Meudawa tu, panyang, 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 panyang dawa, sehingga iseuôt lé bumoe nyang terakhir. Langét, beurangkapeue jih na bak kah, tapi sipeue nyang hana bak kah? Itanyong langét peue ata, Muhammad hana bak kah. Allah neumeujanji, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sungguh sapeue han lôn peugét, neukheun lé Allah. Tapi Muhammad nyan na bak lôn bak kah peue na? Nyan keuh barô talo langét. Meuhana teupat peugah. Saban lagèe ureueng paké toe-toe rumoh. Sidroe ureueng inong peugawée neugri, rumoh blah radeh ureueng rumoh biasa, ureueng biasa. Keubeutulan ibu peugawée neugri nyoe rumoh ka lheueh nyang ka permanen. Keubeutulan bak siuroe geubloe Honda barô. Ibu peugawée neugri meugeuék cok Honda barô, gobnyan hana biasa lom, barô phon geuék. Geumeurunoe bak leuen, keubeutulan leuen luwah bacut. Watèe keuneuk teugon rem, meuteugon klakson. Sabab hana geutu'oh Honda barô. Tididin. Tididin. Padahai rencana geuteugon rem, tapi klakson meuteugon. Tididin. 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 Ka sikhan uroe geumeurunoe Honda, le tididin, le su klakson. Ureueng rumoh blah rot nan, ingat nyan aneuk geuh sakét. Watèe aneuk geuh sakét, palak geuh geudong bak pintoe, bak pageue, geutumpang ring. "Hai, bu peugawée neugri, bèk neujak teugon klakson ka siuroe, ilôn aneuk miet sakét di rumoh." Palak ibu peugawée neugri geupeudong Honda, geutumpang geuieng, sama-sama tumpang geuieng. Ah, Honda, Honda droe ku, kuék keu droe ku, rumoh, rumoh droe ku, lampôh, lampôh droe ku, peue urosan droeneuh? Geuteupeue lé ureueng inong blah rot noe nyang kon peugawée neugri. Ka jeuet rumoh-rumoh kah, lampôh-lampôh kah, leuen-leuen kah, honda-honda kah, ka ék keudroe keuh, tapi pakon su klakson honda kah itamong lam kama lôn. Nak lé meutamong lam kama droe keuh. Ilôn aneuk-aneuk ku sakét di rumoh. Dudoe meudawa tu. Ka dawa, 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 seuôt lé ibu peugawée neugri. Ilôn na dum peue ata droe ku adak meulagèe-lagèe nyoe nyoe. Ilôn Honda ku Supra. TV Toshiba. Teumpat éh Alga. Kursi Jepara. HP Nokia. Seuôt ureueng inong blah rot deh nyang kon peugawée neugri, i kah peugawée neugri nyan ka pakék. Malèe keu lôn, lôn adak kon peugawée neugri. Ka eu rumoh lôn, TV Sony. Tape Sony, handycam Sony, HP Sony, CD Sony, kolor-kolor Sony. Meumeudawa teuh. Dawa, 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 dudoe hana mupeue peugah lé. Geuseuôt lé ureueng inong blah rot noe nyang kon peugawée neugri. Hai, i kah beurangkapeue jeuet na, sipeue gohlom na i kah? Geujaweueb lé ibu peugawée neugri, "Peue ata nyang gohlom na ilôn?" "I kah gohlom na lakoe, ilôn na lakoe kah." Di ibu peugawée neugri geupeudong honda, honda lam bak pisang geujak klik. Geupeugah, "Ya Allah, Teungku, jih na lakoe ilôn hana pat kukontrak, ya Allah." Na rencana kontrak lakoe-lakoe ni. Buka. Hana deungoe lé, ya. Ka keuh langét ngon bumoe ka dawa. Ijaweueb lé bumoe, "Bak lôn na Muhammad bak kah teuh." Meutiklik di langét teungku, ubé raya dikit langét, dimoe langét. Ka talo, geutanyong lé Allah, "Langét, pakon kamoe?" "Ya Allah, kiban han kumoe. Nyang pakat meudakwa phon jih lôn, ya Allah, ngon bumoe, tapi ka talo. Ijih na Muhammad ilôn tan, ya Allah, cukup brat malèe ku, ya Allah, tantang keuneuk-keuneuk rhot ku. Meunyoe rhot brat lom malèe ku, sabab teuret, sabab ngon jih lom." Apa nare watèe ka roh buyueng. Pakon teuma ijih na Muhammad, ya Allah, bumoe na Muhammad ilôn tan. Ya Allah, neupeuék Muhammad keunoe, ya Allah. Ka hana sithon sibuleuen, ka hana sibuleuen siminggu, ka hana siminggu siuroe, ka hana siuroe simalam bijéh. Bri teumeung bloe sagai Muhammad keunoe bèk malèe that lôn. Buka seungab baju keudè. Hana kuseungab, ya Allah, yôh gohlom lôn meujanji. Ka jeuet teupeuék nyan seungab, nyan keuh barô seungab langét. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuubah janji. Nyan inan teuma keuleubehan. Man janji Allah teungku jeuet tapatéh. Janji lé manusia lawét nyoe, peubloe nan Allah peugah, "Wallah, billah, demi Allah, Nyang bak peugah phon demi Allah, teujok péng, demi péng. Asai kamoe juga keu péng, Allah, Allah kubloe. Ureueng Aceh janji ureueng Aceh uroe nyoe saban lagèe janji ureueng lam laôt keuneuk ilham. Ureueng lam laôt lam bot, ujeuen jitoh angén jipot, bakat jibeudôh geubot goyang, geurubam geurubum, geurubam geurubum keuneuk ilham. Nyang geumeusu ureueng lam bot ramé-ramé, geukheun lé sidroe ureueng, "Ya Allah, leubeh beuseulamat kamoe mandum, ya Allah. Meunyoe seulamat nyoe, meunyoe seulamat kamoe mandum, ya Allah, saboh keubeue kusayum sajih." Rupanya angén jipiôh bakat pih teudoh ujeuen ka pirang bot ka tinang. Geukheun, "Ya Allah, cok sama keulai hana sit nyang ka tuwoe. Ka saboh keubeue, ya Allah, saboh leumo." Dudoe ka toe binéh panté geupeugah lom, "Ya Allah, kon saboh leumo nyang beutôi saboh kaméng." Toe laju-laju bak binéh panté bak ka toe lom, "Ya Allah, kon saboh kaméng nyang beutôi saboh manok." Meunan trok bak binéh panté geurubong geugroh u darat geuikat bot-bot geutumpang keuieng, "Ya Allah, meusaboh hana jadi." Idéh nyang lengan di lam laôt bunoe saboh keubeue gob, pane nam nyang hana teupeungon Tuhan sigoe-goe cit meunan akai. Subhanallah, ngon Allah tameusulet. Nyoe ban-ban akai geutanyoe. Nyang keujeuet phon peugah demi Allah, di dudoe peubloe Allah, Allah demi péng. Hai bak hareuta teungku beurangkaban jimeungaku lé ureueng. Contoh lôn peugah. Di masa Nabi Isa, bak saboh uroe ijak sidroe aneuk muda bak rumoh Nabi Isa. Icukéh Nabi Isa, "Isa, nyoe pat, tatem peugöt lôn keu ngon gata, Isa." Geutanyong lé Nabi Isa, "Gata tatem meungon ngon lôn?" "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak meungon ngon gata, Isa." Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe tatem meungon ngon lôn, bujak teuk." "Ho tajak, Isa?" "Bujak laju, ho nyang lôn jak, tajak, sabab ka meungon ngon lôn." Oh, ka jeuet meunan. Beudôh beurangkat. Watèe beurangkat jak, geucok ruti lhèe boh lé Nabi Isa, geupasoe lam umpang. Lhèe boh ruti, pasoe lam umpang. Pakat aneuk muda nyan beujak. Jak, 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 ngon aneuk muda nyan trok bak binéh krueng. Watèe trok bak binéh krueng, geukheun lé Nabi Isa, "Uroe ka jula sang ka meunyoe deuk." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Nyoe Isa, lôn pih ka deuk." Nyang meunan tapajoh ruti nyoe pat. Geucok ruti lhèe boh geubagi lé Nabi Isa, "Cok keu kah saboh, keu lôn saboh." Pajoh ruti. Lheueh pajoh ruti, geukheun lé Nabi Isa, "Taduek inoe siat, kumeujak binéh krueng lôn, kumeujak rhah muka beh." Jeuet Isa, geubeudôh Nabi Isa geujak binéh krueng, geurhah muka-muka, geudeuh peue, geupeuleupie-peuleupie droe, geuteungoh lom. Geujak Nabi Isa ateueh aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti saboh teuk bunoe, sabab ruti lhèe boh, nyang tinggai saboh teuk pih ka hana lé. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ruti saboh teuk bunoe inoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Soe pajoh? Hana kutuho. Cit ka peugah lé. Hana kutuho, dong peugah. Meunyoe hana katuho, ka keuh. Beujak. Ho tajak Isa, jak aju. Beudôh jak, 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 trok bak binéh uteuen. Trok bak binéh uteuen, jiteubiet gluh saboh. Watèe jiteubiet gluh, geuhôi lé Nabi Isa gluh nyan. Gluh, keunoe jak. Ijak gluh keu Nabi Isa, geucok sikin geusie. Geucayeng lé Nabi Isa, geupanggang pajoh ngon aneuk muda nyan. Tinggai teuk kulét ngon tuleueng inan geutumpôk. Ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Isa bak tuleueng gluh ngon kulét nyan, "Gluh, udeb lom." Blak, beudôh lagèe sot. Meutahu aneuk muda nyan? Luar biasa, Isa. Geutanyong Nabi Isa, "Peue nyang luar biasa?" Allah Taala sangat luar biasa. Ata nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb lom. Memang hayeue that-that Tuhan. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kah kapatéh Tuhan hayeue?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet Isa." "Meunyoe biet kapatéh Tuhan hayeue nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Cit ka peugah lé, "Hana kutuho, keuban kupeugah." Amai meuhan biak. Geucok lé Nabi Isa geuba lom aneuk muda nyan. Ba, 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 trok bak binéh krueng, trok jeumeurang krueng blah rot deh, jaloe pitan rakét pih han, krueng cukôp luwah. Geukheun lé Nabi Isa, "Kiban cara tajak blah rot deh?" "Hom Isa, meunyoe meunan cit pét mata." Pét mata geumat bak jaroe lé Nabi Isa, meugeuba ata teuh, ié bèk bleuet-bleuet. Trok blah rot deh krueng, bleuet, blah itu. Watèe jikalon u likot, ka tinggai krueng cukôp luwah. Cukôp luwah tinggai krueng likot. Peue kheun lé aneuk muda nyan? Luar biasa, Isa. Tuhan sangat luar biasa. Tanyoe bandua teuh ateueh ié jeuet tajak. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kapatéh kah Tuhan luar biasa?" "Kupatéh, Isa." "Biet kapatéh?" "Biet." "Nyoe kutanyong bak kah. Ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom aneuk muda." Teutap hana mengaku. Jak lom, trok bak binéh bukét, geucok tanoh lé Nabi Isa, geubulet-bulet tanoh. Ubé bola raya. Neukheun lé Nabi Isa bak tanoh nyan, "Tanoh, jeuet keu méuh." Blak jeuet keu méuh, méuh murni. Geucok aneuk batée lé Nabi Isa, geupéh ateueh méuh nyan, tuam beukah lhée. Timang beukah lhée. Geukheun lé Nabi Isa, "Méuh nyoe tabagi dua. Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Isa, jeuet lôn teumayang?" "Jeuet." "Saboh bagi teuk keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Nyang saboh bagi teuk nyan keu awak nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Isa, lôn pajoh." Kadang keu nyoe Isa, beucongkée keu pajoh. Eunteuk salah, rupanya eunteuk na harta, salah imeungaku. Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe biet kah pajoh, jinoe cok nyoe keu kah, ata-ata lôn cok keu kah." Nyan akai Nabi Isa. Ata-ata lôn cok keu kah, tapi deungon syarat. Peue syarat Isa? Tanyoe éh noe hubungan. Kah bék lé ka seutôt lôn. Jeuet Isa. Ya, leuloh. Jeuet putôh saudara karena harta. Geubeudôh Nabi Isa, geubeurangkat. Aneuk muda nyan méuh ka sajan ubé raya. Meulikot Nabi Isa trok peurampok dua droe. Peurampok nyan reuncana ineuk poh maté si agam nyan. Iteupeue lé si agam nyan jih ineuk poh maté. Ikheun bak peurampok, "Peurampok, lôn bék kapoh. Méuh nyoe pat tabagi lhée, ti lhée boh bagi." Rupanya peurampok nyan setuju. Nyan keulebihan peurampok awai jeuet musyawarah. Setuju. Ah, meunyoe setuju, meunoe. Uroe ka jula. Nyoe pruet ka deuk. Cok péng nyang pat jak bloe makanan lé sidroe. Bloe makanan dak pasal geutanyoe ka jak bloe mi goreng hinan bak keudè nyan, enteuk, baru tabagi lhée teuk. Ipatéh peurampok sidroe nyan. Icok péng jak bloe teuk, jak bloe makanan, jak bloe bu dak pasal geutanyoe. Meutinggai aneuk muda nyan ngon peurampok sidroe teuk. Ipeugah bak peurampok nyang na sidroe teuk nyan, "Hai, hareuta nyoe bék tabagi lhée. Itu nyang kiban cit tabagi dua teuk. Kah saboh bagi, lôn saboh bagi, ata saboh bagi nyoe teuk, tabagi dua teuk, dum na péng." Cukôp le. Itanyong lé peurampok nyan, "Teuma ngon lôn nyang jak bloe makanan jih peuki, takeroyok dua-dua teuk tapoh maté." Setuju rupanya peurampok nyan. Rupanya awak nyoe ka siap-siap dua untuk ipoh hai ngon ibunoe. Nyang jak bloe makanan jih sira jak tingat ih. Peue pasai bagi lhée hareuta nyan, nampak sidroe teuk. Meunyoe dum nan hareuta sidroe teuk cukôp jai. Meunyoe meunan awak nyan dua harôh kupoh maté, cara kupoh maté mudah that. Lé tabloe bu inoe, tabloe racôn, taplè lam bu bandua keumah. Ibloe ju bu dua boh bungkôh, ibloe ju racôn dua, icok ipuwoe. Trok keunan awak nyoe ka siap, icok kayèe, puam, jipoh, maté peurampok nyang jak bloe bu. Meutitiek di bu-bu nyan, icok bu ipajoh dua-dua likot nyan. Ban lhée waba keu Allah. Artinya, ban lhée maté. Hareuta tinggai. Geubeudôh Nabi Isa geuhôi sahabat geutanyoe nyang jikalon, peue ata mandum. Nyan keuh donya, bak uroe nyoe jimeureupah-reupah keu donya, tapi donya nyan tinggai, awaknyan maté waba Allah, sapeue hana diba. Nyoe bijak hadirin yang berbahagia, ka Allah Taala geumeujanji, "Hai langèt, seungab, Muhammad teupeuék keunoe." Nyan keuh barô seungab. Neuhôi lé Allah dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. "Jibril, saya ya Allah. Mikail, siap ya Allah. Beudôh gata bandua malam nyoe, jak tueng Muhammad. Tapi sigohlom tajak tueng Muhammad, tajak laju lam syeuruga, tajak cok keundaraan nyang beunama Burak. Saboh binatang beunama Burak, tajak tueng Muhammad. Ahli nyan, tapeugét peungumuman syeuruga tayue hias beutari that-that. Beulagak that-that kareuna malam nyoe akan teupeuék Muhammad. Tacok dua boh keundi, dua boh guci, saboh tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah serta ilmu pengetahuan agama, nyang saboh teuk tacok imon Zam-Zam untuk peusuci Muhammad, peugleh dada Muhammad, cok pakaian syeuruga, Cok minyeuk-minyeuk wangi boh bak Muhammad, cok Muhammad bak keunoe meuhadab lôn." "Siap, ya Allah." Beurangkat. Geubeudôh Jibril ngon Mikail bandua. Langsung bak Masjidil peubuet Hamid. Haram. Sidil Hamid atau meudingai gob. Bak Masjidil Haram. Phon-phon yoh gohlom neubeurangkat bak Masjidil Haram, malaikat Jibril dan Mikail geujak keudeh lé bak syeuruga lé jak cok burak. Geukheun bak Mikail, "Mikail, gata tacok ju dua boh keundi." Geucok dua boh keundi, untuk saboh geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, sempat geudong bak pintoe syeuruga, geupeugah pengumuman meunoe, "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, dimintakan perhatian kepada anda agar menghias surga secantik-cantiknya, karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa." Karena burak cukup le lam syeuruga, geupeugah pengumuman cit. "Eh, burak-burak! Na saboh burak malam nyoe akan teupeugét keu keundaraan Muhammad, siap-siap, tapi hana meudah lom." Rupanya teuhias teuk syeuruga malam nyan teuboh minyeuk wangi tu. Meuteumé lé ureueng, "Teungku, syeuruga peue hana lagak, Teungku?" "Lagak lah, maka peue geuhias, Teungku?" "Oh, meunoe jih, karena jamé istimewa teutap tahias. Si contoh podium nyoe malam nyoe peue hana lagak, nanti teupeugét buton malam nyoe, tapi karena trok jamé teutap teuhias cit." Contoh nyang laén lôn peugah rumoh geutanyoe. Tapeugah rumoh habéh péng kira-kira 1 M, 1 miliar rumoh teuh. Tapi uroe tateurimong linto aneuk teuh, kan tahias cit. Dikeue rumoh tapeugah bak pembantu han bloe racon, racon naleueng-naleueng. Naleueng ka panyang, bèk sampai meucaroh linto-linto rubah bak pintoe rot. Man nyoe rumoh ureueng kaya, geuracon naleueng, tanyoe rumoh ureueng gasien, ya cangkôi cap ayam lah. Kan takreh naleueng-naleueng. Alèh nyan lam rumoh, meunyoe rumoh ureueng kaya, teuntèe watèe keuneuk woe linto, kan tabloe cèt. Bloe cèt, tacèt rumoh, cèt-cèt awai kadang kureueng cerah warna, taboh warna krim nyang agak cerah. Alèh nyan, lampu nyang kureueng gèt hu tatuka, taboh lampu nyang jeuet peuleuen, rayeuk saboh, ubeut saboh. Kipah angén nyang model han ék yasek lé, tayasek uneun wie, dang 2 jeuem dang tapreh. Nyoe ru'uh lam punyueng teubiet, baru trok jih keunan. Tukalah kipah angén nyan. Kipah angén awai merek jih Maspion, hana paih Maspion, tuka ngon Mas Joni. Teuma nyang neu, ureueng kaya, watèe jinoe woe linto aneuk, geucèt bintéh rumoh. Teuma nyoe gasien peue tacèt teuma. Bintéh-bintéh bleuet, triang bintéh, entah tacèt rak dalam, itu bicèt u luwa. Rugoe lah. Teuntèe tanyoe ureueng gasien, tabloe koran 5 kilo. Teupông ganji meusti teungoh kilo. Talabôh teupông ganji, tapeukab koran. Ha, kan peunoh bang kama koran mandum. Maka teumalam linto ngon dara barô seumalam beungoh hana teungeut lalè baca koran. Ada yang puisi peugah teuma. Bukan lé sapuan jih peugah. Contoh nyang lôn peugah, teuhias syeuruga. Ini, uroe trok linto aneuk tanyoe kan, ureueng peungui peulamin, kai peungui peulamin. Tapi lam kama kai peungui cit lom. Iboh ija, padahai bintéh ka beuton, keupeue iboh ija? Iboh ija lom, langét-langét iboh lom, supré gantoe laén, ata awak peulamin, ya. Ha, singoh beungoh, linto dara barô gohlom bak jaga, kat wadah, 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 keuneuk cok supré, peungui laén lom. Ha. Syeuruga ka teuhias. Neukheun lé Jibril, "Eh, burak, di antara burak-burak nyoe na saboh burak keumiet ateueh Muhammad, siap-siap." Ternyata ubena burak-burak ka grup-grup mandum, grung-grung, ka grup-grup burak seunang. Rupanya na nyang meukingking ulèe bahu lam burak nyan. Ka meutulak-tulak nyan. "Ah, han jak tem hai Muhammad ngon kah, nyoe pat ureueng bak Muhammad." Tu'oh burak laén, "Alah, sok-sok kah. Meuminyeuk-minyeuk amla kaboh, han jak tem Muhammad ngon kah." Tu'oh sidroe teuk, "Ai lôn adak minyeuk-minyeuk amla, pokok jih boh jok, boh beulangan, teutrok taboh na." Tu'oh burak saboh teuk, "Ah, ah, boh jok, boh beulangan. Kutakot cit boh jok, boh trueng, teutrok keu plueng." Ka meudawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak lam kawan nyan iduek bak sagoe syeuruga, teungoh dimoe, teungoh diklik, un, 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 un. Neukalon lé Jibril, ubena burak laén mandum dalam keuadaan beuseunang, pakon burak nyoe saboh dalam keuadaan beuseudeh. Neubeudôh Nabi Muhammad di Jibril neuk cukéh burak nyan. "Eh, eh," ipaleng burak, "Ada apa? Kok nanya-nanya? Abang ini dari mana?" "Saya ini Jibril." "Oh, ada apa, Bang Bril?" "Begini, Dek Rak." Kepala aku. Keupeue ka klik? Kenapa kamu bersedih? Partai jaweueb lé Leubura. Jibril, bagaimana saya tidak bersedih? Pengumumanmu telah menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca. Air mataku jatuh berderai laksana hujan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, Jibril. Karena Muhammad itu yang kau katakan sudah lama kuimpikan. Siang dan malam kuimpikan. Nama Muhammad itu sudah lama terukir di lubuk hatiku yang paling dalam. Bukan hanya di lubuk hati, tapi di dahiku saja sudah ada nama Muhammad. Coba lihat, Jibril. Rupanya bak dawan Leubura nyan ka na nan Muhammad. Coba lihat, Jibril, namanya sudah lama aku bawa, tapi aku tak kenal orangnya. Jibril, kalau malam ini aku tidak bisa membawa Muhammad, lebih baik aku mati, Jibril. Cabut nyawaku, Jibril. Geutanyong Jibril, "Ai tugaih tarek nyawöng, kon tugaih lôn." Adak ka tugaih beutôi. Sebab ka pengumuman. Oh, banyak ka meuramah tu. Oh, preh ya, hana preh Jibril, ka preh ilée. Ya Allah. Nyoe nyang Leubura nyoe kiban cara nyoe. Nyoe kon jih bak Muhammad, babah lôn itu nyoe. Ka tugaih lôn beutôi. Neujaweueb lé Allah Taala ka peugah laju, jih laju keudeh. Hei Burak, ternyata engkaulah yang akan membawa Muhammad. Ban jideungoe lé Burak nyan meucukôp seunang teuh. Eh, nyang serius, Bril. Eh, nyang serius, Bril. Geujaweueb lé Jibril, "Kok ka dua riuh hari kah, mantong riuh." Ka barulah ibeudôh Burak nyan tamong dalam deungon ngon ibu telepon ni bak bibi dibawa keu summa. Teuma diboh deungon budak lewat lagak meucilak mata bajée baru geunteng keu ingok meupunjot bak ulée ubé boh leupieng. Bak badan ka iboh laju ata lawét nyoe patai kheun MOD. MOD, arak geutik uneuen Rexona, arak geutik wie Rexini. Nyang pakai minyeuk wangi. Axe. Kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah tetangga. Ka siap mandum, ka lengkap. Jibril, aku sudah siap. Mikail, ka lheueh kacok imon Zamzam, ka lheueh kacok dua boh kendi, ka lheueh kapasok iman Islam tauhid makrifat, ka. Amun meunan kacok imon Zamzam lom. Burak siap berangkat. Berangkatlah. Jibril rot uneuen, Mikail rot wie, Burak itinggai. Udah berangkat. Langsung bak Masjidil Haram. Neubeudôh Mikail nyak teumok imon Zamzam. Pakaian-pakaian syurga ka geuba ngon minyeuk-minyeuk wangi depu lengkap. Neubeudôh Jibril neupeudong Burak ikeue masjid. Neutamong Jibril lam masjid, nyak peugah Muhammad. Ka neucukéh Muhammad, "Assalamu alaika ya Muhammad." Preuet teukeujot Nabi Muhammad. "Wa alaikasalam Jibril." "Oh Jibril, ada apa Jibril?" "Muhammad, perintah Khaliqul Alam, Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa Taala, malam nyoe geuyue jak tueng gata Muhammad menghadap Allah." "Malam nyoe aju Jibril?" "Nyo Muhammad." "Siap Jibril." "Tapi Muhammad." "Ada apa Jibril?" "Sigohlom gata meurumpok ngon Allah, Allah juga memerintahkan kami untuk membersihkan dadamu." "Silakan Jibril." Lakée meu'ah Muhammad, jeuet. Geucok Nabi Muhammad geupeuteubiet u luwa. Na aneuk batée sineuk di luwa masjid. Geupeuék Nabi, sab, geupeuék di aneuk batée, ram, geuplah dada. Jadi, manusia pertama dioperasi adalah Muhammad. Dokter spesialis Jibril. Geuplah dada, geusut até u luwa. Itanyong lé ureueng, han maté dah tu. Meunyoe nyan peurtanyaan, ukeue bék lé inoe na tu. Lam glé Po teu Allah bah hana trok siaran parabola na tu. Nyoe jameun nyan peurtanyaan. Di malam taeu bak TV macam ka jinoe, ahli medis macam peulaku. Operasi mata ureueng, mata isuet bandua, isuet bandua lheueh cuci, culok bak thot. Lidah hana paih, lidah icalé u luwa, culok bak thot. Jantong hana paih, jantong icangkok. Na ureueng nyang ka udeb ngon jantong karét. Ginjal hana beutôi, ituka ginjal ngon ginjal gob. Alheueh nyan rahim ureueng bisa ipinah-pinah. Ureueng-ureueng alheueh nyan keulahiran bisa diatur lawét nyoe, peureulée 5 thon sigoe meuaneuk, jeuet. Hana kumeuaneuk kali nyoe, itôb rahim dan sebagainya. Inong ka nyan nyang meupikeran lôn. Ukeue tatakot rahim ureueng inong ikot peuduek bak ureueng agam. Ureueng agam ukeue ka mumè. Man cara segi mumè hana saban. Ureueng inong mumè rak keue, ureueng agam mumè rak rueng. Droe jeuet tidak ureueng agam ka lagèe ureueng pakai ranseur jak u keudè. Bajèe ka ibeudôh-beudôh. Tanyong, "Peue nyan, mumè?" "Padum buleuen ka?" "Rab 2 thôn." Inoe macam-macam ka hai. Inoe baru nyan ka neupeugah. Meunyoe dari ahli medis macam ka. Meucontoh mantong, bak kayèe hana lagèe nyoe. Tapula sibak bak kawét lhèe macam ijubit bungong. Bungong putéh saboh, bungong mirah saboh, bungong warna mirah jambu saboh. Lhèe macam. Sibak bak kayèe. Bak rambot inoe na bak rambot dan tapula ijubit boh rambot kusikureueng B saboh, saboh cabeueng. Blah ranoe boh rambot nona na. Nyoe di Jawa na penemuan lom sibak bak kayèe yang bisa menghasilkan tiga macam sejenis tapi. Meusti bak lansat, tapula bak lansat, saboh cabeueng boh lansat, saboh boh rambé, saboh boh duku yang sejenis. Meunyoe tapula bak amplam, sibak bak amplam, blah ranoe boh amplam, boh amplam ie nyoe kheun nyoe, blah radeh boh amplam golek, blah ranoe harum manis. Di lhèe macam iteubiet sibak bak kayèe. Berarti ukeue nyoe meunyoe tapula bak kayèe 100 bak, berarti 300 bak bak kayèe iteubiet. Sibak bak kayèe lhèe macam. Mungkin nyoe ukeue akan canggih laju, entah tapula padé, syab tapula padé, siblah teubiet padé, siblah eungkôt, siblah kicap, tinggai bak boh kayèe. Mungkin. Bukai lagèe, kayaknya kena peugah. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, deuplah dada Nabi Muhammad, neucok imon Zam-Zam, neupeusuci dada Nabi, neupeusuci até Nabi. Peue ata nyang geupinah lam até Nabi? Na ureueng peugah sifeuet dengki, khianat, iri hati. Kan sifeuet nyan nyang geupinah. Meusé tapeugah geupinah sifeuet dengki, muphom bak geutanyoe, Nabi awai na sifeuet dengki. Meunyoe geupinah sifeuet iri hati bak Nabi, muphom laju, Nabi awai na sifeuet iri hati. Tapi kan nyang geupinah, peue ata cit nyang geupinah? Teumpat. Di teumpat iri hati geupinah, teumpat dengki, teumpat khianat. Nyoe keu teumpat geupinah. Watèe geupinah teumpat, entah ingat tamong sifeuet nyan hana teupat. Ban geupinah teumpat iri hati lam até Nabi. Jadi watèe ingat tamong sifeuet iri hati lam até Nabi, bayeue hana teumpat, ya teh. Biasa meunyoe kana iri hati, na khianat. Ikeu lé khianat bak iri hati, lôn dalam tu. Tong iri hati, mulông hana teumpat. Ada. Keu khianat, "Oi, lôn ratu, teubiet mandum, hana teumpat." Tumpék that. Meukarat tu, tamong dalam, biet picét tu, teubiet, teubiet. Teubiet, tuah, teubiet. Nyan, itanyoe, watèe itamong sifeuet iri hati, blak itamong iri hati. Ikheun lé khianat ilikot, "Oi, na teumpat." Ipeugah lé iri hati, "Ka pakat lom boh dengki-dengki keu khianat, ramé that teumpat, dan luwah that, tamong ju, tamong." Ban ka itamong sifeuet iri hati, dia tu han seunang udép tu. Ureueng na sifeuet iri hati, gobnyan na sifeuet iri hati, geukalon teutangga, geu-eu ureueng rumoh bloe Honda baru, gobnyan ka demam. Rata peugah bak gob, "Peue hai ibloe macam korupsi." Igob tanoh blang ipeubloe. Tanoh lampôh ipeubloe, bloe Honda dia ka peugah bak gob korupsi nyan. Ah, ibloe Honda korupsi. Na dua uroe lheueh geubloe Honda baru, geubloe kulkas, geubloe TV 29 inci. Igob langsung lam rumoh sakét emang. Keubeutulan di ureueng nyang bloe nyan ka hana jak sapeue-sapeue, sabab teutangga. Na 3 minggu meutrok geutrok rumoh sakét, geutanyong, "Peue sakét na?" Geujaweueb, "Jantong." Sabab iri hati cit jantongan cit. Beutôi lé ureueng po rumoh nyan keu mana hana lôn teupeue. Ilôn pih ka leupah u Jawa barosa lôn jak bloe Kijang Innova saboh nyang mita moto, peugah lôn nyang murah Jawa. Ban geudeungoe gob bloe Innova pak maté. Igob bloe moto keu nyan maté. Adak meuimpok lé moto maté, wajar. Nyoe gob bloe moto keu nyan maté. Nyoe sifeuet dengki. Jadi ureueng dengki maté dipatok bak Aceh bak teudong maté. Jrat. Nyoe keuh Nabi watèe keuneuk meurumpok ngon Allah, awai geupinah teumpat-teumpat nyan. Maka hana sifeuet nyan. Bak uroe nyoe tanyoe hék taseumayang, tapi dengki lam até hana gadôh. Iri até lam até hana gadôh. Kaya gob hana takalon, mulia gob hana takalon, peureulèe peuneuk peuphèk gob dan sebagainya. Nyoe keuh sifeuet nyoe nyang cukup payah gadôh bak manusia. Ka? Sehingga neucok neupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, plak geutôb lagèe sot dada. Geupeusoklah pakaian syurga, karena geubri pakaian syurga, geuboh bèe-bèe wan keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet keuneuk meurumpok ngon Allah, beutari. Nabi Muhammad geupeusok pakaian syurga. Itanyoe kon, entah keuneuk meurumpok ngon camat, pakai bajèe jah. Meurumpok ngon gubernur, bajèe jah. Adak hana bajèe jah droe, sewa bajèe jah gob. Nak droen meurumpok gubernur. Watèe tajak bak Jumat, na ureueng nyang inoe hat geujak bak Jumat mantong keu bajèe Golkar. Bak beringin ukeue ka watèe. Bahô sapat ngon takue jeuet. Sagoe blah radeh bajèe PDI. Hi keubeue ka hi buaya lé laén. Ka singèt, ka putih takue keubeue. Mantong sok bajèe nyan. Uroe Jumat, habéh gura geuduek bak sagoe. Alèh nyan tupi ka kunèng lagèe boh-boh beutui. Ék ukèe geuitam. Misè ka itreun siblah. Ibabah meurijah-rijah. Ija krueng tetron ka iék bak lipat dum. Ya, kok, kok. Kaya ka ikamat, dia meutan deungoe. Ikheun lé ureueng sidroe teuk ka peugah hai ka ikamat. Han tajeuet, pakon? Kadang aulia. Lampah taplè minyeuk bensin, tateuk aulia dua boh model nyan lam masjid, tutong. Meurumpok ngon Allah habéh gura. Padahai meunyoe tameurumpok ngon Allah beugara, taeu kiban. Igob jamaah gob, awak Afghanistan, watèe muprang ngon Amerika nyan, lam muprang, lam angén badai, lam abée, surban dipakai, bajée panyang trok u gaki. Imuprang han rhot surban. Imuprang han teuhah bajée. Itanyoe iteken teusuet roh ureuëng pih na. Iteken prang, meunan iteken ka suet bajée dum ureuëng. Ureuëng inong ka sôk pakaian keutat, igam neukalon lam prang. Nyang keujeuet, awak Afghanistan dum na geubantu lé Allah. Watée ijak Amerika, jikirém moto tank, jipot anoe, jibeudoh debu, badai debu. Gadôh moto tank lam anoe. Nyan kalau geubantu awaknyan lé Allah. Itanyoe kon, mikirém moto tank. Enteuk jipot angén, lam tanoh jibri moto tank, tum jimau. Awaknyoe kan gadôh lam tanoh. Nyan geubantu lé Allah. Itanyoe kon, han geubantu nyan ban, hana tau pernah tabantu Allah. Hadirin yang berbahagia, bukan. Nyan kalau, jadi andai kata geutanyoe si lam uroe Jumat di masjid. Kita ureuëng gosok pakaian, teungku-teungku haji, bajée haji mandum, topi haji mandum. Adak kan geutanyoe pih teungku haji mesti keunong bajée putéh, bak saboh masjid. Tabloe bajée putéh sebab sunat uroe Jumat, sôk bajée putéh, pakaian putéh. Jakrong putéh, bajée putéh, tabloe ju bajée putéh panyang, beutôi gaki. Sôk bajée putéh mandum, teuh sujud, Allahu Akbar. Teubayang ureuëng sang-sang cit pat lam padang Arafah. Sang-sang hideh di tanoh suci tu mandum putéh mandum. Bèe wangi mandum. Allahu Akbar, subhanallah. Cukup seunang hati. Alèh nyan teuh tameurumpok ngon Allah beutari, trok bak silop bila peureulèe tajak u meuseujid silop meuhai mandum. Teukeudi bak ringin jeuet atô silop di watèe karfil aneuk reunyeun, aneuk reunyeun peurtama. Aneuk reunyeun keudua Apache mandum. Nyang yub Dodoni mandum. Meususun lhèe boh aneuk reunyeun ban lhèe macam silop. Ureuëng seumayang teunang seumayang. Meusti ureuëng nyang na silop bak Apache tinggai geuh, "Icu watèe lom." Tinggai geuh meunyoe icu Dodoni, kucok apa, kucok karfil, meuhai karfil. Jadi hana susah ureuëng, teutap aman seumayang. Tapi ureuëng nyoe kon, asai tasôk silop meuhai, hana mangat até keu seumayang. Akan tinggai teuh. Icok ata lôn. Otomatis meunyoe ka icok silop kulét, nyang itinggai silop Swallow. Taeu silop Swallow tinggai meuseujid mubaréh silop Swallow. Onte tapeuriksa silop Swallow nyan uneun mandum-mandum. Wih lah tau. Subhanallah umat Islam. Tajak u meuseujid, meunyoe andai kata meuseujid nyan luwah lapangan jih meuatô ikeue Kijang Innova mandum, BL-BL mirah. Ilikot Kijang Innova Avanza mandum. Ilikot Avanza Escudo mandum. Ilikot Escudo barô moto-moto sedan. Meuatô blah radeh Kijang kapsul mandum. Teunang taseumayang. Tapi uroe nyoe kon ureuëng kaya payah geujak lam gampông jak seumayang. Ban geutamong ureuëng kaya ngon moto mewah sab geupeudong moto, igét nyan ban geucok mantong moto nyan. Mantong plastik kurusi, mantong plastik dalam. Ka trok ureuëng gasien jak peudong itangen sampéng moto. Ureuëng kaya meurutu baté geuék reubah itangen ateueh moto droe. Meunyoe reubah keunong utang meucureh moto droe ku 5 juta ongkoh deumpul mantong ongkoh cék. Meusti teukeudi geubeudôh ureuëng kaya nyan geucok itangen geupinah geubeuet geupeuduek laén. Peue keu lôn gasien? Eh, sambang that. Sigoe mata dengan lom pinah. Nyan, kata ureuëng gasien bumi lanya gob, nyan teunang até. Nyang mangat tabeurei itangen pam tapéh beumaté geuh inan ngon cahi. Hadirin yang berbahagia, Nabi geupeusôk pakaian syurga, geuboh bèe-bèewan untuk meurumpok ngon Allah. Adak muroh tajak meuseujid tapakèk minyeuk wangi mandum teunang. Pulang bak musala, sab musala bèe minyeuk wangi, teuka sujud, Allahu Akbar, bèe minyeuk wangi, dah jeuet bèe tabeuet-beuet ulèe. Itanyoe kon teuka sujud bak musala, tanyoe minyeuk peue bèe geunteut. Dang tapeurasa-peurasa. Nyan payah talakèe idin, keudeh phon-phon sab keu nyoe taseumayang tarawih nyang keudua, rakaat nyang keudua, keudeh ka u likot. Alèh nyan teuka eu sigoe teuk ureueng-ureueng hana lé. Pakon? Macam bèe ureueng. Blah deh na di bak sagoe jih bèe malaikat suboh. Blah na cit bèe geutiek keu rakyat tu. Bukan. Nabi Muhammad ka siap mandum, geutôb geusôk pakaian syurga. Muhammad ka siap. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Jibril, ngon peue tajak Jibril?" "Muhammad, Allah telah menyiapkan satu kendaraan yang luar biasa, Muhammad." "Pat Jibril?" "Ipat ikeue masjid, Muhammad." Kemudian Nabi neukalon. Watèe neupandang ateueh burak nyan, cukup tari burak, sayeuep dari mu, intan permata, zamrud, mutiara, cukup gèt geupeugah lé Allah. Mana kendaraan nyang lagèe nyan Nabi brek brok, brek brok, brek brok, laju jiteubiet keudroe jeumatat. Geubalek Jibril geutanyong, "Muhammad, tidak senang anda berjumpa dengan Allah?" "Senang, Jibril." "Tapi kenapa anda menangis? Pakon taklik, Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Kiban han lôn klik, Jibril. Malam nyoe lôn akan lôn jak perjalanan yang cukup jauh. Allah Taala ka geusiapkan kendaraan yang cukup hebat. Bagi umat lôn singoh jak lam padang mahsyar, mereka tidak kenal garis finish, jak sabé-sabé, muploh thon lam padang mahsyar, muploh ribèe thon lam padang mahsyar, awaknyan ék na geubi kendaraan. Bila umat lôn hana geubi kendaraan Jibril, leubeh gèt malam nyoe Jibril bèk taék kendaraan nyan tajak ngon tapak mantong Jibril." Geujaweueb Jibril, "Nyan nyang gohlom na program, Muhammad." Adak hana tapeugah Jibril. Nyoe ka meukarat lom. Ngon burak ka lheueh meukarat sigoe, ngon Muhammad meukarat lom sa. "Ya Allah!" Ada apa lagi, Jibril? Muhammad bertanya bagi umatnya, keu umat dipaki singoh. Ék na neubi kendaraan nyoe dah, nak roh jaweueb nyoe. Jibril ka jaweueb laju, umat jih asai patéh lagèe kayu, alèh nyan itinggai lagèe tatam, kon tabi cit. Aneuk jaweueb lé Jibril lagèe nyan, barulah seunang até Nabi Muhammad. Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeutoe keunan bak burak, neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim." Neubeuet aki uneuen. Watèe neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundung meugrôp burak. 4 mètè cèn burak. Keumudian Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn? Nyang keuneuk ék di lôn nyan tho." Alah, hai burak limpah. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.